Today, as I stand next to you in front of our friends and family, I promise to love and honor you for the rest of my life. As I stand next to you today, know that I will stand by your side always. Together, we will face anything life has for us. I love you today more than ever. You are my one true love, my high school sweetheart, my daughter's father, my best friend, my lover, and soon my husband. Today, I am the happiest bride, and I can't wait to say I do. De enamorados, pasamos a ser novios. De novios, pasaremos a ser esposos, luego de 14 años, pero aún enamorados como el primer día. Hoy uniremos nuestras vidas y seremos uno. Y así prometo respetarte, amarte y honrarte por el resto de mis días, ya que tú y nuestra hija Lauren son mi hogar y mi mayor inspiración. Ahora pregunto yo, después de todo esto y frente a todos estos testigos, ¿deseas tú unirte a Tina y hacerla tu esposa? Prometes amarla, cuidarla, protegerla, esto es lo más fuerte, honrarla y serle fiel. ¡Fiel! En riqueza, en pobreza, en enfermedad o en salud, aunque no haya nada, tú te atreves a prometer. Pregunto yo, Maxine, ¿decides tú a este high school sweetheart, que no es quarterback, ¿verdad? No es bodybuilder, la fidelidad, pero es el amor de tu vida. Deseas hoy convertirte en su esposa y cuidarlo, honrarlo, serle fiel en salud o enfermedad, en riqueza o en pobreza, en todo momento hasta la que esté viejito, gruñón, ¿no? El enlace matrimonial es la unión de una manera para toda la vida, siendo feliz, trabajando juntos, creando un hogar, sobre todo dando un esfuerzo máximo para que sea amor que valga toda la vida, sobre todo en Cristo. La presencia de ustedes esta noche es importante, pues me llena de espíritu y gozo, tanto aquí todos bien como a ti. Y compartiendo esta felicidad que se merece, los invito a todos con mucha alegría a esta actividad. Y el Señor Todopoderoso nos confiere, nos declaro en esta hora esposo y esposa. Ahora con licencia, dar un beso, mamá mía.